Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha leh bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ mehˍ ha pa 24 nyi, shinˉ nyi hpuiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 8 te leh 10, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 8 leh 10. Teˇ pawˆ neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ mvuh jaˇ ve hk'aw teˇ shiˍ hk'oˆ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ leh, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ hkui tcuhˉ teh leh oˉ k'oˍ pui laˇ ve k'o, chi hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Saˍtanˍ-oˬ, k'ai loˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. A shu htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ le? Teˇ pawˆ htaˇ, chaw nyiˇ g'aˇ lehˬ, heh puiˉ hk'aw yaꞈ k'aw teˇ caˇ htaꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ mawꞈ awˬ moˍ lonˉ chehˇ kuiˬ lo gaˬ-e leh, mawꞈ maˇ jaˇ ve pa taw yuˇ nehˬ htaꞈ hpeh chiˇ k'ai laˇ ve ceˇ. Yuˇ nehˬ htaꞈ hpeh chiˇ k'ai leh mawꞈ jawˇmawˇ chehˇ taˍ kuiˬ haˉ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve yoˬ. Mawꞈ jawˇmawˇ mui taˍ ve le, mui taˍ ve k'aw jaw k'oˆ lo naˉ le, mawꞈ jawˇmawˇ mui taˍ ve k'aw jaw haˉ pui shiˍ teˇ maˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo mawꞈ teˇ hpaˍ chi chaw chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ laˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ, mawꞈ lonˉ le mawꞈ jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hawˉ lo kuˬ laˬ ve chaw htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ nyi leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ a shu dawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve ceˇ mawꞈ chi. A ciˉ kawˆ ve teˇ g'aˇ chaw htaꞈ maˇ k'oˆ leh, Oˇ, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, heh puiˉ hk'aw lonˉ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Cawˬ cawˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve, awˬ paˇ lo chehˇ ve mawꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ beˇ maˍ leh, Yawˇ hui teˇ hpaˍ a htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'awꞈ na nyi htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ jawˇmawˇ lonˉ nawˬ ve maꞈ poˍ lonˉ, nawˬ ve a maꞈ lonˉ, nawˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw kanˉ te ve nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo mawꞈ jawˇmawˇ chi kaꞈ ha lehˬ jaˇ, Oˇ, chaw yaˇ chi htaꞈ taˇ tiˉ pehˍ. Laꞈ shawˍ haˉ piˇ-a k'oˆ leh, oˇ haˉ k'oˍ hk'aw faˉ ve liꞈ hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ la leh piˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ na nyi ve, Nawˬ ngaˬ a shu dawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chaw chi chaw mawꞈ a nyi leh, Nawˬ mawꞈ neˬ k'oˆ ve, nawˬ mehˆ ngaˬ mawꞈ k'oˆ ve laˇ-oˬ k'oˆ ve, yoˬ ne nawˬ mawꞈ yoˬ ve mawꞈ yoˬ k'oˆ ve. K'o awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ a shu le k'oˆ k'awꞈ na, chi teˇ hpaˍ kaꞈ mawꞈ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ hui mawꞈ hk'e leh mawꞈ ceh tiˉ yoˬ, nawˬ hui awˬ chaw maˇ heˆ ve a, nawˬ hui mawꞈ ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ chi ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, chi pa taw yawˇ htaꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mawꞈ hpehꞈ-a ve a kaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ tehꞈ k'oˆ ve, mawꞈ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, mawꞈ jawˇmawˇ geh kanˉ te chehˇ ve cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ ve laˇ. Nawˬ mawꞈ k'oˆ ve chi cawˇ ve laˇ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ cawˇ ve yoˬ. Cawˇ ve k'oˆ ve pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ le. Mawꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ a kaꞈ mawꞈ maˇ k'oˆ leh jawˇmawˇ lonˉ tehꞈ k'oˆ leh chiˇ mvuh piˇ-a ve chaw cawˇ-a ve laˇ k'o maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ cawehˇ k'oˆ ve chaw k'o chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi a poˍ chi awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ a htoꞈ ma shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o Saˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ chehˇ ve laˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ te tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ leh mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ htaꞈ maw piˇ leh k'oˆ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ pui laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ nawˬ g'a tuˬ yoˬ, ngaˬ oˉ k'oˍ ceh pui-a tehꞈ k'oˆ ve. K'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve a htoꞈ ma ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, Nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve a. G'uiˬsha ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui ve k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ leh miˬguiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ, chi awˬ Saˍtanˍ hkawˇ hpehꞈ pa taw oˉ k'oˍ maˇ pui. Saˍtanˍ awˬ tawˆ k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Maˇ pui ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ leh meuˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hpeh leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ, Saˍtanˍ chi kanˉ gu taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi awˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ paw sha ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ yawˆ yan ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ na ve chaw k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha ve chaw hpehꞈ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ ve chaw yawˇ leh uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ na ve, hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ ca, shu kaꞈ ha k'aˉ ve yawˇ maˇ cawˬ, yawˇ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ yawˇ uˉ g'a tuˬ te tuˬ ve, chi ve awˬ neˇ haiˬ ve kanˉ yoˬ. Chi ve htaꞈ te k'o miˬguiˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ htaꞈ maˇ na, oˉ k'oˍ maˇ pui, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a leh, Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ leh naˍ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ leh a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ a ve mawꞈ k'aw. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, chi miˬguiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ, chi miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh k'ai chehˇ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ heˆ, nawˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ a ve k'oˆ chi a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ laˇ? Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ le? Awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ cawˬ k'oˆ lehˬ, nawˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ heˍ ve, heˍ leh maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve le. Heˍ leh maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o, chi ve lehˬ, maˇ hkawˇ k'o te cha jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Htaiˇ hkawˇ k'o nehˆ naw jaˇ-oˬ ve, shu a hpehꞈ jaˇ-oˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve chi teˇ hpaˍ chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ-oˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 44 maˬ awˬ hk'aw lo k'ai k'oˆ taˍ le. Nawˬ hui lehˬ nawˬ hui ve awˬ pa neˇ haiˬ geh lo laˬ leh, nawˬ hui ve awˬ pa a loˍ cawˇ ve hk'e te gaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ maˇ g'a. Yawˇ heˍ ve tawˇ htaꞈ yaw ve teˇ yanˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e yaw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ heˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, heˍ ve teˇ ceuˬ ve awˬ pa htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍ ve maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve, chi ve awˬ pa awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ tcuh hk'awꞈ laˬ ve le k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve ceˇ. Chaw aꞈ tiˇ pehˍ ve, heˍ ve maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve, hk'aiˉ ve, beu ve, te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw maˇ heˆ. Neˇ haiˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ ve, heˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ ve. Ngaˬ hui heˍ k'o, heˍ hkawˇ na chehˇ k'o, ngaˬ hui heˍ chehˇ sheˍ k'o, maˇ heˆ heˆ k'oˆ chehˇ sheˍ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ na leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw hpehꞈ ve shaˉ teˇ teˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, caˇ daꞈ ve le, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ k'o chaw aꞈ tiˇ pehˍ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ lehˬ neˇ haiˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a tawˍ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. A shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve, chi teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ te ve leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ k'oˆ k'o, chi kaꞈ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve, neˇ haiˬ yaˇ hpehꞈ ve, neˇ haiˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 hkawꞈ hk'aw lo 3 maˬ teˇ maˬ k'o, nyi ma uiˍ ve, caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa taw, aˉ yaˇ pa taw, hpu shi pa taw, caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve cawˬ laˇ k'o, chi kaꞈ neˇ haiˬ ve yaˇ yoˬ ceˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ te k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ neˇ haiˬ ve yaˇ yoˬ. Chi hk'e te ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ gaˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi ve awˬ hk'aw leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la peuˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu mawˇ chi jiˬ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve leh ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ, awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ. Chi beuꞈ htawˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ te k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e k'o, G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ yaˇ, neˇ haiˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'o, chi pa taw chi miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te ve chaw, ngaˬ hui awˬ neˇ haiˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ hoꞈ ca tawˆ-e ve law k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, daꞈ pawehˇ te ve, hteˇ cawˇ pawehˇ te ve, heˍ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, neˇ haiˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 14 te leh 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui chi hk'e te ve lehˬ, anˇ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍtanˍ kaꞈ awˬ g'euˆ ba ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ te puiˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htawˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve hk'e te ve k'o, anˇ tuˬ uiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui kanˉ te ve hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ a te ve le, heˍ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ, yeˇ chaw lo k'oˆ leh Saˍtanˍ kaꞈ awˬ g'euˆ ba ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e te ve k'oˆ ve chaw, maˇ heˆ kaꞈ heˆ ve hk'e, maˇ heˆ ve kaꞈ yaˬ ve hk'e te ve tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Chi hk'e te ve chi awˬ hk'aw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ heˆ k'o, Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, hkawˇ nawˬ a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Neˇ k'oˆ laˇ k'o le, mehˆ hpfuhˇ kuiˉ tsuhꞈ te leh awˬ hk'aw leh mehˆ hk'oꞈ g'awehˇ te leh awˬ hk'aw leh ciˍ ngaˉ te leh, awˬ hoꞈ ha oˇ hk'e te laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ law le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e te ve ceˇ. K'oˆ tehꞈ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ meh naˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e te ve ceˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˇ hk'e te puiˉ k'oˆ gaˇ ve heˍ ve, maˇ heˆ kaꞈ heˆ pawehˇ te ve, Hkriꞈ yaˇ mehˆ g'a Hkriꞈ yaˇ heˆ pawehˇ te ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ, Saˍtanˍ te puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, shaˉ hoꞈ te teh a leh shaˉ hoꞈ htaꞈ g'uˇ suhˍ lo tuˉ ehˍ boˆ mui a leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ceh tiˉ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve heˍ ve, caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e a shu yawˇ awˬ to heˍ ve teˇ hpaˍ leh miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a shu htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le tehꞈ na nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw yoˬ law k'o, neˇ haiˬ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve, teˇ nyi le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh a shu yawˇ awˬ pon ca ve teˇ hpaˍ k'o, neˇ haiˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh te ve teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ leh, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ loˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui a k'o g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, ngaˬ hui chi miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ g'a te. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu htaꞈ oˉ k'oˍ pui cawˇ ve htaꞈ hk'a leh leuˆ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ a shu yawˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, neˇ haiˬ va htawˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ sheh k'ai laˇ-oˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve, bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ ce g'a tawˇ g'a na g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve teˇ kaˬ le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw na la ve, dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha la ve, venˇbaˆ te ve chaw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a ve pa taw, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve pa taw, co ha awˬ g'aˇ biˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ na e chi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Maˇ nawˬ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ lo shiˍ teˇ hpaˍ, maˇ nawˬ leh caˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve chaw luˬ k'ai ve, yawˇ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh nuˇ hkawˇ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw. Ngaˬ ha lehˬ ha k'a chehˇ tuˬ yoˬ. hk'a shuˍ, awˬ g'aˇ cawˬ leh awˬ hk'aw lo kawˆ leh g'a chehˇ, g'a chehˇ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˍ peꞈ laˇ ve, peꞈ laˇ ve pa taw, hkui zuhˬ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh awˬ hk'aw lo kawˆ leh g'a chehˇ ve. A g'awˬ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ g'a peuˬ, hkanˍ yuˬ peuˬ. Caˇ bvuhˬ dawˇ bvuhˬ ve maˇ k'oˆ, meuˇ ve kaˇ ve htaꞈ dawˇ daꞈ hkanˍ g'a tuˬ ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ leh chehˇ ve, tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na teˇ peuˬ teˇ peuˬ te hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na teˇ peuˬ teˇ peuˬ te hpehꞈ ve.